Цӕгат Ирыстоны се ппӕт скъолаты дӕр абон азӕлд фыццаг дзӕнгӕрӕг кадджын мадзалы райдиан нӕ бӕстӕйы тырыса систой гимнимӕ. Бӕрӕгбоны хъайтартӕ, фыццагкъласонтӕ не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Кадджын линейкӕйы размӕ Уӕрӕсейы тырыса бӕрзонд сисын ӕмӕ нӕ бӕстӕйы гимнмӕ байхъусын. Ныр афтӕ уыдзӕн ӕрвылкъуыри. Сӕрмагонд фӕтк ныффидар кодта Уӕрӕсейы рухстауыны министрад. Ӕппӕты фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы фыццагкъласонтӕм. Ахсджиаг мадзал сабиты дис ӕфтауы, сӕ цӕсгӕмттыл мидбылхудт, ног ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ног хӕлӕрттӕ Разӕй цымыдисаг цардвӕндаг. Я сегодня пошел в первый класс, и я очень рад. Я надеюсь, что будет хорошо всегда, и я буду получать одни пятерки. Я сегодня пошел в школу, но немного волнуюсь. Принес цветы своей учительнице. Ольге Викторовне. Ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр се нкъарӕнтӕ нӕ сусӕг кӕнынц, Куырыхон хъомылгӕнджытӕ сӕттынц, ӕрвылаз дӕр кӕй фӕтыхсынц ацы бон куыд ацӕудзӕн, ууыл. Ӕмбарынц ӕй, цы бӕрнон хӕс сыл ӕвӕрд ис, уый. 40 лет, как в школе. И, конечно, я и как дети первый раз в первый класс. Очень волнительно, как будто бы за плечами нет вообще этих 40 лет. И надеюсь, что наше сотрудничество и с детками, и с родителями будет успешным, удачным. Девять человек – это дети, братья, сестры моих старших учеников. Очень все замечательные, такие все красивые, умнички. Я надеюсь только на успех. Мигъджын боныхъӕд зӕрдӕйы амондджын ахастдзинад нӕ фехӕлдта. Концертон номыртӕ иу иннӕйы фӕдыл, сывӕллӕттыл ирд костюмтӕ, Зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ арвмӕ суагътой тымбылӕгтӕ сӕ бӕллицтимӕ, уый фӕстӕ та фыццаг дзӕнгӕрӕг. Уый фӕстӕ та ӕргом ныхас ахсджиаг фарстатыл. Ног уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хистӕркъласонтимӕ ныхас кӕнынц ветерантӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Темӕ вазыгджын у «Мы Россия, возможности будущее», зӕгъгӕ. Сывӕллӕтты фидӕныл дзургӕйӕ ныхас кодтой сӕ авналӕнтыл. С одной стороны, это как бы трудно, трудный год, завалы, учеба, репетиторы, все вместе это надо как-то скомпоновать. Но с другой стороны, нравится, что через год уже будет что-то новое. Я еду в другой город, поступаю в университет мечты, и нельзя не радоваться. Особого волнения нет, потому что, ну, я уверен в своих силах. Ацы аз партӕты уӕлхъус Цӕгат Ирыстоны сбаддзӕн 90 000 скъоладзауы чысыл цухӕй. Уыдонӕй 10 000 сты фыццагкъласонтӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы зонындзинӕдты дунейы ӕнтыстджын уӕвын. Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.